Dagiti sasarita ni Lola Aghila. Bueno bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti kapre, kan ti ansisi. Idion onana apanawan o bing, adda may sa abalasang, apagdatdatunan ti kapre anauyong ken naranggas. Babaan mo ti panakitinulong ti maysa nga ansisit, kat maprotektaran ti balasang iti kinaranggas ti kapre. Iti maysa nga aldaw ket Mayan, anak, sumipngat manan, ang mga noak parang ti kapre. Anya ti aramidak, nanang. Agparang kalatan ken kuana, tapno saan nakaadangran. Nakabutbutang matilang at ti kapre. Malaksid anatayag. Nagdadakkel pa'y dagiti mata na. Masayop kon ti bayot ti kapre. Nanang. Mayan! Adda ak manan! Iso ti nakatakder iti abay ti dakkel akayo, nanang. Mayan, anak. Anya ti aramidak. Mayan! No kasta, sinarungkaran na kamanan ti kapre, Mayan. Uwan, Gideon. No sa anak mat nga agparangkan kwa na. Amang anudangran na kami kan ni nanang. Anya, Minalam nga agparang iti abay ti dakkel akayo. Kasarita nak iti apagbiit, kat kalpasan na, agpukaw mutlaeng. no kasta nga rod, iti dakkel akayo ti taeng na. Nalabi ta kasta, Gideon. Ay, anya mo't dagiti bagbaganagan ka. Kaya't na kun nga itugot iti pagarian da akapre. Anya, Mariribukan ak no anya ti aramidak. Kanayon nga umay nakriribukan. Nanang, gunggunggunan ti kapre ti kalapaw. Wan nga rin, anak ko. Lusan karumwar! Dadaalag ti kalapaw yo! Kapre! Pangaasim ta di mo dadaal at ti kalapaw me! Kapre! Pangaasim! Rumwar ka nga ron! Tapno isarteng kong agunggungunan ti kalapaw yo! Uwan! Kapre! Sumurot kan kanyak, Mayan. Agnaid kanton iti pagarian mi akapre. Saan? No di mo kayat ti sumurot kanyak. Dangrak ni nanang mo. Anya? Kitam no anya ti aramidag itinam. Agbanag to anakakaasi. Ay na, nagatil ti entiro, abak Nanang, kung ati kapre adangran na kayo, gaputadyak umanugot iti kayat na mapasamak. Ala, sana balin nga agsakitak. Basta di mo tungtung pahalin ti kayat na mapasamak. Nanang, Sana balin na matayak. Basta saan ka sumurot iti dayjay a kapre. gayem ko nga sisit! Agparang ka kuma! abay kadi, Gideon. Ha? Kasapulak na una ititulong mo, gayem ko nga sisit. Anya, aklase atulong. Gayem ko, ataw. Agasam ko matigagatil ti ina ti gayem ko a babae. Anya, ngamin, tinapasamak. Dinangran ti kapre ti ina ti gayem ko a babae. Agagatil ti intiro a bagina. Ti kabusol ko, akapre. Wen, gayem ko nga sisit. Kunak labing manawon tayo jay, akapre. Ngam agparparang latagayap. Anya ti rumbang aramidan. Tapno maagasan ni Nana Akang. Sa anak, amabaling nga parang ito sa bali at tao. Malaksit kan ka. Ha? Mangtadak, iti datdatlag adanom. Kat ipainom mo, iti inatigayim mo, ababay.
Sige, gayam ko nga sisit. Siya kon, ti makam mo. Iti kabusor ko, kapre. Ay, Diyako na, maanusan ti gagatel ti bagi kamayan. Nanang, Nana, inuman nyo dito adanom nga day ti ungot. Makaagas dito adanom. nanang, agtalag kayo kani Gijon. Inuman yung tidanom iti ungot. Barang agimbag kayon. Mayan, tulungan na kamang bangon iti inam. Tay painumtan ti datdatlag adanom. Gijon, awan tinagbaliwan tirik na ni nanang. Kung natigayam ko nga sisit, datdatlag ti danong nga impainom ko. Nakapsutan ni nanang ko. Diyak kayat amatay. Talaga na ulpit da dya, kapre. Gijon, napataglaunay kanyak ti inak. Kadyak kayat amatay. Iso asumuro taklangan iti kapre. Agimbag laang ti inak. Anya? May mayat asyak langan ti agsagrap iti rigat. Ngam iti matay ni nanang. Ay, saan? Di mo aramidon ti kastamayan. Gijon, Kasaritak ti gayam ko nga sisit. Barang matulungan na ta. napilag ti danom. Ngayon ko kan ka, Gijon. Saan agasan ni Nana Akkang? Anya? Nakapsot launa yun ni Nana Akkang. Gayam ko nga sisit. Kayat pa yun ni Mayan ti sumurot iti kapre. Tapno agimbag laang ti inana. Naskan, ama parmag ti kapre. Tapno agimbag ti natigayim mo. Ha? Saklaan, ti makaparmag iti kapre. Aramatag, ti pan nakabalin ko. Tapno sumartingan, ti kinatakas tay jay kapre. Gayam ko nga sisit. Ti ka matanagan, Gijon. Itamot lang. Sa pulag ti kapre, kat parmagag. Naulimat, taglawlaw. Awan ti paginasinan. Ngada dito iti kapre, akabusor ko. Naparmag ko din, tay jay kapre. Ngam no kasano nagsupli, iti daytoy alugar. Kapre! Agpalang kakanyak! Apay asap sapulen na ansese. At talagayam, iti san unay nga dayo. Anya ti masapol mo kanyak. Saan mo, ngay raman, tagiti tao adangran. Tawan apolos ti kaway takin ka. Jak ambo dagita nga ibagbagam ansese. Pinapanaw kay din. Ngam apay anak parang kamanan, iti lubong tagiti tao. Tinak katawan, kapre. Dinak basta mapapanaw itan ansisit. Nabilbilagak itan ngem itisiga. Anya, Iso nagsubliak dito'y lubong dagiti tao. Tadda babae akayat ko nga asawan. saan mo ngay tuloy ti kayat mo, ama pasamak, kapre. Balbalagan ka. Anya? Ikatam ti kagatal, iti pagiti na ti babae, apagtatdatonam, kapre. Saan ang mabalin ang sisit? Anya, Aging ga asaan asumurot kanyak ti babae nga ay ayataw. Saan nga agimbag ti inana? nukas tangarot. Aramatag ti pan nakabalin ko, kat parmagan kamanan. Kalat na nagpukaw ti kapre. Sa tinungatan, tinagtulungan na. Nakasaritak ti kapre. Gayam ko a tao. Kat, maagasan ka din ni Nana Akkang. Saan pa'y? Naskan na maparmag ko ti kapre.
tapno agimbagan ni Akang. Ha? Kalat anak po ko ti kapre. Iti aramata kon ti pan nakabalin ko amang parmak kang buwana. Anya? Naidumduma ti mariknak nga aura ti kapre ita. Saan akas iti? Ana babalang ti mariknak nga aura iti pagina. Anya? Kaya't asawan da ita. Imatumot ti kalidad ti pan nakabalin na. Gayam ko nga sisit. Maasyanak launa yan kininana Akang. Ti kagtanag, Gideon. Aramidok ti amin akabalak. Tapno matayan, dayjay akapre. Kumusta ni nanang mo? Gayam ko amayan. Nakapsot pa'y laang. Gayam ko nga umay. Nakakaasin tilangan ni Nana Akang. Uwan nga ron. Talaga nagdakas dayjay akapre. Aramidon na ti amin. Tapno laang mapaanugot na kaasumurot kan kwa na. Umay. Apay mayan. Agimbag matlaang ni nanang. Kasano? Sumurot akon iti kapre. Anya? Si kantulangan ti makaamo iti inak no agimbagan. Di mo sawan ti kasta. Mayan, gayam ko. Nabatag ti inak. Kadyak kayat amakit kita akas na tilangana. Nakapsut una yan. Gapo iti gagatal iti entero abagina. Saan? Di mo aramidan ti kasta. Saan ka sumurot iti kapre? Aramidak na ito'y para iti inak. Mayan. Patpatgag una iti inak. Umay. Gideon, kartingam. Apay kirap? Anya ka diti bagam kanyak? Nakita ka nagturong iti kabakiran ni Mayan. Anya? Pinukkawak, ngam kaslaawan nang ngag na. Anya? Surutong tayo iti kabakiran ti gayam mo. Darasam! Mayan! Mayan! Sa dino tayan mo! Gideon, Ay, Pravin. Ngam saan da pailangan na sarakan ni Mayan? anya nga tanti napasamag ken kwa na. Ang mga nainalan ti kapre. Ha? Kasi matigayim ko. Naskanyag patulong nga kitigayim ko nga sisit. Ada gayam mong ansisit? Wen kirat. Nasingpat tigayim ko nga sisit. Kat isulang ti makatulong ka data. Kukwa kaitan, Mayan. Sika ti agbalin a prinsesa iti pagarian me. Kapre, sakbay asumurotakken ka. Pagimbagam pa iti inak. Saan? Sumurot ka ba'y kanyak nga umuna ijay pagarian me. Sakbay amapukaw ti gagatal ti inam. Anya, Basit langan akan ito. Matayan ti inam no saan ka pa'y lang asumurot kanyak, Mayan. ala, sumurotakken ka. Ngam pagimbagam ti inak. Mangnamnama ka, Mayan. Isurot ka nga rodan Saan mo patuloyan ti panggap mo, kapre? sikamanan ang sisit. Babae, umadayo ka iti ayan day ta, kapre. Ang sisit! Darasam to umadayo, tapno saan ka may raman? Kapre, saan ka itan ang makalibas kanyak? Talaga pagpungpung totanak ang sisit. Ibadag ka! Nakalisi ka? Daytoy ba? Sanak, akabalan na parmakan. Alilawag, kalatot nga agawan ti kagay na. Talaga nagpartak kang aglisi ang sisit. Agpukaw, katalawag ti kagay na. Kailaat ang nagpukaw ti ang sisit.
Saan? Naalam ti kagay ko! Isublim dayta akagay! Ti kagay mo, ti pagtatawdan ti pigsam, kapre. No maparmag ka, sigurado nga agimbag mutan ti bakat adi ng ram. Anya! Itatawanan ti kagay mo. Alamatak mutan ti pan nakabalin ko amang parmagkan ka. Babae, iti pan nakabalin ko. Matay kan, kapre anarungsot! Saan? Naimbaga na kon anak ko. Agyaman tayo iti ansisit agayam ni Gideon, nanang. Iso tinang parmak iti kapre. Nana Akang, Ay, Gideon, barok. Agyaman kami unay kan ka. Kan iti gayam mo nga ansisit. awan anyaman na, Nana Akang. Tinapatag, nagimbag kayon. Kat awanan ti kapre amang ririribok kada kayo. Manipod na parmak ti kapre. Awanan tinang riribok iti biyag ni Mayan, ken ti pamilyana ubing. Nagbalinan ana ulimak ti lugar da, babaan iti pan nakitinulong tinasingpet nga ansisit. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bolyeser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.